Viewer ho jouse, nikho pha. Amasapen in tabang phat pha eipeuva, Hatchungnung Pathen thangvahna pehen lang. Tuni kho hi, keini laimun a komkhom hon, akichai ding kon ahitan, nahet bang uvin, Apex Academy, Bank of Baroda, Gandhinagar a um kahi hon in, jing le thai le keini hung kikhen tel hon leng, Mon toh kimuto kit na, hitabanga kihoulimna phat pha hi kimu talou maithei ahi jeh in, tuni kho hin, frank to frank ahilouleh, lungtheng sel a kihoulimna kan nei hon ding ahin, mipi jouse jong lunglut tah in nangaipi diu, tin kan tem uvin, ipi hile, tuni a ikihoupi diu, amel namu uva nahetsau jongle, avel in hin sei kit leng, Lieutenant Colonel Mon Zou, eimi ho lah dinga tutua YouTuber lah dinga ache, ahilouleh aphao pen ti ding mai jengin, ama views ho le ama subscriber ho hi kaumkhom hon in kaven ahile, iti sei ding ham, mem hi nen, ochat jong aumin, pachat jong aumin, het bang uvin aman YouTube ahin bolna hi lha 9 bep ahi nalai jin, ahivangin la, abonchakei ama detail kiseidoh pi hen lang le, jo teng le, sir na interview a, jouse naseidoh iti khan tin, ahivang la ken kahet ahitan. Min akum akum ahin bol a, alo, apha jou louna mun aman lha 9 a apha ahi ti chu, ikipat masang kaga sei ahin, ipi le Mon, iga kihou thei in kipah me. Kipah me kei jong. Ateng le viewer ho dinga, kei dinga kipah umna dehset pen tah chu hile, ama toh laimun a kaumkhom hon jeh hin ken jong thil tampi kahedoh in, chuna bana hiche social media a kahung lunglutna guidance ho, ima jouse motivating factor hi ama ahi ti chu kaga sei masat ahin. Ipi le Mon nang hi mi jousen nahet ahin na. Mi jousen nahet vangin la, kaga sei nom chu kei athah kahin, channel thah kahin, kei a subscribe ho ijam tah khat tou, iti sei ding ham, namel aga mu a hejeng jongle nahina ho ahelou um maithei ahin na. Hijeh chun lungset tah in, detail deuvin introduction kaga request nom chu le channel dang a nasei kha lou ho na. Nang hina, nalekha simna, nahung kondoh na ahilou le nang detail deuvin themkhat neiga seipeh in ti chu temna kan nei e. Kipah me sir, kei kana interview kha nai be pon na. Hoilai ham, the Kuki Media pa toh khatvei kana kihou kha in, abana Sam Haokip chu hung hi ding hin. Adang hoi le ei le ei kisei, i channel kibol ei ja chu ei le ei kisei chu, i kiseina mun chu tam in tin na. Kei kahung konna chu hile, kakho chu Zomi Zion na. Zomi Zion, Tuining area, Saikot Subdivision, Churachandpur District na. Ahiuvin, chapana, Zomi Zion khoa haosa te kahiuvin. Kaneo a pat in Agape High School Saikot a school kana kai in. 1997, 98 boi lai tah in keiho lang, school kai hung boi ta jin Sugnu a kana kai kha in Samaritan English School na. Tun vang um tapon tin Sugnu hi akichai to bang itan. Samaritan English School a class 4 kana simin kum khat bou. Abanin Agape a kahung kai to kit in, Agape a chu 2003 a class 10 kasim, 4 a matric kapiu na. Kaloi ho hi, dang viewers hon ahet diu ham, Seikam, Golhang Seikam na, Seikam Haokip tua Ultimate Coaching a jong faculty na pangin, college ijat ham khat na jong lecturer na pangin na. Abana James Arjun, artist pu James Arjun holoi toh. Neo a pat na class ana kibang, school ana kaikhom kahiuvin. Kaloi ho mun chom chom a lolhing jong umin. Class 10 kahin chai chun, kahin chai jouvin Lamka Ebenezer Academy a 11, 12 science in kahin simin. Abanin Shillong a kana college kana sunjom kit in. 2009 a college BA Geography Honours a kana chai. Kachai kum mama, natona kana mu pai pai ti de, chom le ma sei ding in na. Abanin, hitin kisei sao jep le, sepai hi kum 15 to bang hung kitong in, kum 15 kato sungin Manipur a kana posting in JNK, ahilou le NSG ti la kana um le le in, India gam jouse ki, mun jouse kiche kha ti di jeng in na. Boi lai tah, Covid lai tah in jong, Siliguri a kana um in, Sikkim la jong kana um in, eimite umna la mun tamtah kana um in. Abanin kahung retire jouvin, IPL a kana join in, private company khat a kana join in, abana destination ti ding ham, midway destination ti ding ham, tua hi Bank of Baroda in hin tohkhom chu hi jeng e. Kipa um e na. Viewer hon jong ihet soh kei u hin ama hi, tua gasei bangin, experience tamtah nei, tengle achaina a vangphat umtah keini, katohkhom hon jalai kaum khom hon a, tuni lha hi, gatohkhom a physical tah a kihou hi anop chom in, online ahilou le platform dang a kihou hen lang le tua tabang a hi kihou thei lou ding ahin na. Ahile ipi le next a kaga doh nom chu thil dang sei masangin social media nang nan bolna hi na. Iti sei dan lha ko bang hung hita in na. Ahile mipi ho het dingin hiche lha ko tabang journey nahung kipat na pat na tuchan gei a hi na experience hana, kah lah lah le criticism jong um in, ahile la khatvei vei le, iti sei da ha, mihem hin a lunglhahna kom na um maithei. Ahilou le nangin hiche social media nan bol a hi na. Nang experience ho hi, kei tabang ahilou le tah tha bol, ahin bol nailou um maithei hin. Chu dinga hi ipi naga share nom um am experience na. Lha ko experience hi themkhat neiga share peh u. Experience ti dinga social media hi eimite abol nom itam uvin, abol jong itam uvin, abol kigo jong itam uvin na. Kei hin, khat le khat itia, ki-engset, ipi ti sam kithangthip to lou a, abol nom nom bolsah ding, na, school kai to banga. School mi jouse school kai ding, a pass a, a pass to to a, hin sim sang to to a, lolhing hoi le, thu chom in na. Adang ho, school kaisah lou ding, ahilou le, homework bolsah lou ding, pass sah lou ding, ti ho vel a kibol lou ding, abol nom nom bol ding, mipite chu a judge hi jeng ding na. Ti chu, ipi lam dol a sei ding ham, business lang to ban kisei le, a void ti ding ham, empty space lai lai um hin na. Tuin, ken jong, nasei bang lha ko lang an hitan, lha ko langin keima cover na, keima focus area chu chom ahin na. Tadi in langa YouTuber tamtah jong inei uvin, abang holoi breaking news langa che loi um uvin na, ahilou le abang holoi face to face a talk show bol loi, ahilou le abang news sim loi na, ahilou le, vlog to banga mun chom chom a vale lia, khopi sung ham, khopi ning kaka thil, mipiten ahetna pha, mipiten amu dinga pha thil chom chom bol holoi um uvin na. Ahilou le abang holoi, totna bol loi jong um uvin apha in na. Khatcha se um pon. Ahilou le abang holoi, mi thuseina la le le a bol loi jong kium ve ve na. Ahilou le abang holoi tia lam le le. Bol thei thei bol di. Ajeh chu i bol jouse hi i nampi sung, i nampi a dinga abulhinna tobang in kagel in kei vang i bol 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 di, mi bol i bol jongle tun ken hitin kei bol tobang bangin khat in hin bol go jongle kei a toh kibang lou di ti khat na. Tia hi social media kei mudol a hi, eimite tuchan in akikhangtou in, hinla i hung khangtou toh kilhon a, injo kasei banga, abol akhangtou deset bang hung kium hen lang, inla jong aum tan na, koima min pha louvin, i hung khangtou cheh cheh toh kilhon a hi, platform len hung hi ding, platform len ahi toh kilhon a, wide coverage na, mipi tamtah in ahin subscribe ti ding ham, ahin view ti ding ham, hiche hung um teng le, nampi sunga dinga thu poimo tah seitheina khat hung hi ding na. Tia hi kagel e. Achom lama sei dingin. Kipa me na. Tua i bol thu jong naga sei in, tile nang experience, tile nabol dan a nang view, tile nangma perspective dan a chu naga sei hin na. Ahile tua kaga doh nom kit chu, hiche social media hin, kisei le kisei lou le, eiho society hin, eiho keuseh tilouvin, i chennau leiset pumpi hi impact abol mama in na. Ahile nang gel dan a, hiche social media kimangcha hin eiho society a, eiho specific in ga sei le hen. Positive impact, ahilou le negative impact na. Ti hi. Nang vel dan a, eiho society a hi positive impact tam nasa am, ahilou le negative tam nasa am, ahoilang pa chu le themkhat explain deuvin ga bol in, hiche jeh hin negative kasan, hiche jeh hin positive kasai na. Ti chu, naga sei thei dam. Keima personal a, na, kei channel a toh kisei di le. Eimite hi lamkai phabep i nei uvin, i lamkai phabep ho hi koima chan achung thu sei ngam lou ti ding ham na. Asei nom lou ti ding ham, kicha je ti ding ham, nam lamkai ti ding ham, phung lamkai ti ding ham, ipi lam do i ham khat a lamkai uva, min, YouTuber chom chom hon ahoupi teng ule, amaho Pu Modi tobang a nom nom a sei sau diu vel na. Chu kei che dan hi pon, in langa jong imu diu hin. Viewers ho tamten jong ana mu diu hin. Kei chu hiche hoi lou ding. Straight to the point na. I sei nom nom sei ding, social media chu sei nom nom ti chu, asetna lang hilou a, kikhu le ngai chu. Sasung tobang kikhu le ngai. Akhu le ngai bol lou va hile, i nam sunga thudih pot thei lou ding na. Adeh in, kei a toh kisai a sei ding leng. Michael Lamjathang chu kahin houpi in na. Michael chu, okay, athusei chu tamtah kei jong kapom lou um. Thadou Kuki toh kisai hilou le. Hiche AS Ante media la kachan a kati lai ta houlim ho chu kadei lou. Ahivanga i nam sunga, nam lamkai a i nei u, i kisonpi mama ho, akisu lou dan ti ho hi phachom mama na. Aban le thil chom chom i houlimna pat a, min thil tamtah na phatchompi comments ho hin sim a ahile, o, hiche kasei hi mipi ten na phatchompi. Ajeh chu kei ka line hi military lang keu sei louvin business line langa jong kana sim in, lekha sim thanom mi kahi jeh a thil kahet ho hi YouTube platform mangcha a kahin share teng le, min ana ngai uvin, ana phatchompi u tamtah kahe na. Chu, hiche ho hi nampi a dinga social media man a phatchomna in kagel in. Adang ho jong phatchom louna ti umlou, tun kei a hi atamjo serious talk ti tobang na. Akal a, la ho khat le ni kahin sa ji ho koi le, la lunglut mi kihi jeh a kisa poi. Hiche ho bou bou kive ve lou hithei lou na. Jingkah le bal toh an kam me, nilhah le an kam toh bal me tia kikham ji hin. Bang kom le breaking news bol ho a vet ji diu na. Bang kom ho le, tia totna ho jong a vet ji diu, dance ho jong a vet ji diu. Ti hi, hiche hi, apha lam tah in kagel in. I bol lam tah, i bol bol lam hi, ahivanga, thutah hi sel gu lou ding, nam sunga thutah sel gu lou ding. Abol khel ho jong kihoupi ding, lamkai hon jong social media man dan them ding, adia nampi sunga spokesperson ho a i nei ho hin na. Ama social media mangcha thu hin sei lou le, hoiya ana to koin het da ding ham na. Ama ana to jong mipin het ngai. Tua adeh in kei, military lang ahilou le, thingnoi lang, movement lang ka focus teng le kana sei jin. China te lamkai Mao Zedong in sepai galsat kiti hi twi la nga tobang hin, mipi te hi twi tobang hi. Achu twi la, nga hi twi atam lai chan a nga hi adei dei na jam le le thei na. Hiche miten i jui be lou, ukeng, kachan a katen phatah a jui in kahen, hinla keima mudol in, kei YouTube channel ka houlimna le mi chom chom kana houpina, ana ngailha hon, ichan ham hala phatchompiu ti chu comments a pat a kahet doh, positive lang na. A negative lang chu ahile, a negative lang vang chu thil hi a negative lang ka focus ji pon na. Ahivanga YouTube ha vet val val na toh ding don lou ti ho chu hilou ding. Tun, YouTube kiti hi natoh pumpi a, natoh pumpang a neilou ding na. Kei, bang kom le kasei kha jin. YouTube i lha puma lekha jong kijih na, kei bang diary kajih jin. YouTube khat ka play koma diary kijih ahilou le, pon kisop ham na, pon kisop ji hi jia chu. Insung natoh puma na, thil chom chom bol puma, earphone mang hon, earphone aman, akiman uva, morning walk, evening walk teng jong le ngai puma, walking bol thei na. Thuhetna jong hi na, ei ding a. Unproductive ti ding ham, natoh neocha cha puma ita bol ji ding hin khat in, YouTube ita concentrate lekha Bible sim tobang YouTube ngai ti hi. Aphalang sangin aphalou na len kagel jo e. Kipa me na, mipi ho jousen jong YouTube ta hin ki recording ho hin pung khat cheng cheng jong hi jin na nga hung kavet nai le. Adeh deh a, jo lang le hung sei ding hin. Sem ho tabang na kihou no te vet la pung 2 le minute 15 ho bang chu na. Vet gun se ding le phat jouse kichai ding hin na. Chu mipi hon jong hiche hi non productive work na bol teng u le. Nahon leisure time a kola ngai a ngai ding na. O time waste a lou ding ti pa chu mun in an sei hin. Ale tun amin jong nan phajam in. Michael, ti tau te na. Michael Pathen ne te Michael Thuphon na ti ji dan a toh na na sei ji in. Michael hi, eimi ho in hoiya um jong kihe ta lou. Na, eimi la um be, amasa pen a kahe khel lou ale, eimi la hin houdoh pan hi nang na hi, na. Ale atamjo chu na dem na in jong um nai, na dem jong um in, atamjo chu ama nan houpi jeh chu, ichan gam ne appreciate bol jong um in na. Kaga sei nom, kaga doh nom chu hile, hoiya kona iti na kihet hon a, ateng le nangni physical a na kimuto hon jong um chu. Nang YouTube a na pun to na ko na to khom na ta eini to banga hela na. Yes, yes. Ta eini tu ai ga don ai kihou banga hi Apple ho na ko na kihoulim na nom ta. That means nom khom na na kihoulim na video um chu na. Ti chong che hin. Tela amasa pen a hi ama hi itin nan convince a. Hoiya kona itin na hung kihou na. Na dem hon ja ga het che che ding min nang ipi lung mo mo na ngaito ai le chi Michael Lamjathang hi. Nan hol doh, nan houpi ham. Themkhat ga sei chin ti mo. Michael hi kei kana mu dan a na. Michael is so lai pana kana het, kana het ti aman kei het hilou, ken ama kana het hi tan na. Kimi Haokip in Heu Thangboi ti vel a thil chom chom ana sei ho na, reel hung viral ho. Kimi China a um lai a, Michael in China a um nu FIR a bol khum ti chan gei a na, thil so ana um in na. Ale ta, apan la dan ho hi, ipi ham, mi hi, mipi to che khom ho hi kihe ji lou hin na. Mipi che lou lou na langa che ho hi, ipi tha, ot ji na, kilang doh ji hin, Michael hi tabang a na um in na. Mipi che lou lou na ti ding ham ahilou le, lamkai ho, adih lou dan u het je ti ding ham, lamkai ho iti na sei sei jin thil chom chom iti na hung um in. Ahile adia Michael hung phao na ti ding ham, hung minthang thim na hi, tu chung i boi nau hin. Boi lai ten jong ama jong, tuin, kitha doh sa jong le na. Boi lai ta ama jong hi ajam a pang ve ve na. Ajam a pang ve ve. Boi halkhat hung subside na, hung ol thim a hi, ol ol a hung lut tha kit hin. Ahile, athil bol ho ipi ipi ho hi, kahin gel teng le, thil hi i vet teng le, episode dang a kana sei to banga hi, bulldozer kiti hi vet dan jat chom chom in a um in na. Midang khat in bulldozer hi leiphu na, leilai thei in amu in, sopi Gangte te hin, ave veng veng uvin bulldozer hi, hiche hi, hiu in kisem le ijat a pha doh ti tabang na. Ta ngaidan jat chom chom in Michael hi kavet le. Thisel a jong, silver kimu ti tabang ho na. Ama hi, athusei na ho le thil soh, thil lhung ho kagel le. Hiche vang hi thil khat a um e, hiche kihoupi hen lang, ki suck out le na, ama lunggel a panin kila doh le, thil tamtah um ding ahi ti, go kiphum ti ding ham na, go man ta, go kisel gu ti um ding ahi kati a. Le a number kahol in, WhatsApp a kachat in, aman jong khatvei nivei hin reply in, alha vang chu kahe tapon, kachat, first time kachat jou a, after 2 months, kachat a jong, phai Imphal a kaum e ti na, kidang ta. Imphal a um ahin, abana, after 1 month, Chakouba ti ham, Chakouba lai tah hile kilom, Imphal a kaum in, kahung teng le tin, ama jong ta, kahung kichat, kahung kichat le, ahung a hi Delhi a, IIT a ka kimuto na. IIT a ka kimuto va, ama inkote in khat ti ding ham, cha chu kahung kihoulim u. Cha chu kahung kihoulim lim khau hin, ahile kahung kihoulim u chu, ahung viral ti ding ham, ahung viral ti ding hilou. YouTube a dinga, min an ha vet na. An ha vet plus seisel le duda ti ho na. Cho, Korea te album Oppa Gangnam Style na. Oppa Gangnam Style ahung viral lai ta chu, ha viral base a YouTube hi ana crash kha hin na, YouTube ana boi kha jing. Hiche tabang hi Michael hi hung explode hin. Ajeh chu, mipi tamtah in jong ahet lou le, akihet lou sah na. Mipi ten ahet dinga lom, lamkai ten ahet sah lou. Thil chom chom, thil gu chom chom ana bol ho hi Michael in ana het chu. Hiche ana het ho, ahin phondoh. Abana two, three times kahung kihou va chu, thusei dan kahin vet le, in langa thil chom chom, thuphon ti ho um le le ho ta na. Tia kahin kai le le a, amaho demna jong hilou, ajeh chu, hilanga Michael avantil pa chu Lamka kiphong ahile, Michael avantil lou pen chu kei kom hung kiphong hen. Tia chu hitia hung kibol to to a. Ahivang chu Michael athusei ho chu a valid jong phabep a um in na. I lamkai te hilanga hiche sei uva, hilanga hiche bol u, hilanga hiche aga bol uva, mipi te koma hiche seipeh u ti tamtah um in na. Hiche chu Kolpao kisei ti le, dudh ka dudh, pani ka pani na. Tui hile tui hiding, bongnoi hile bongnoi hiding, alum le lum ding, avot le vot, kichehsel ding. Tia hi, tia kahung kihou to to khau ti ding. Oh. Ale nangin nahol doh a, um dan chu nang chu physical dan a kimupi dinga hung nom chu na. Hung nom ti di ta chu kei, mi houpi kibol thei tho dam na, ki convince ti ding ham ahilou le. ama toh alunggel, alungdei bang ti dam, ama deidan chet kisei kha hi dam ti khat na. Ta chu um tou tou ti di he. Adih jong adih mai dam a, chun alunggel ho mi khat koma ta kichehsah na lhutna thei platform chu la na. Ati na nang jong chu ichan gei ham khat na na observe mai thei. Tahsan observe thei ham hilou ham, am dan chu la na. Bol tho di chu mai kal na. Ajeh chu na background hong avet na cha chu hung nom mai thei na. Eimi tamtah in jong ana approach ve ve hin na. Eimi tamtah in Michael approach abol u. Approach theilou jeh a kei through approach bol nom ti jong na. Kei hin contact jong um in kei chun Michael chu kei ama spokesperson PL a kihilou ana. Michael Lamjathang number neilou koi um ding ham na. Contact jeng mun tin jouse a, adonbut nom lou jong hi mai thei in tin. Hiche khu he. Ele, Michael thu iga sei kit in, aban next question ka frame masang in na. Vahsi thu jong ga sei pai ta de to na. Ipi te ahile Vahsi jong henge specific a tile. Ipi lung na gel a, Michael nan kihoupi jou a, nang explode na hung hi ta chu na. Na hung viral ti dai lou subscription, subscriber hung tam tam jouse, view jong hung tam ta na. Ale, chubana chomkhat jou a nangin khatvei phone a kihou in sei jep in na. Vahsi kahoupi le ta dan tot. Release na bol sang in kei chun kihoupi le nati ham kahoupi le nati ham khat le kei chun katahsan behseh lou. Ale ana sei jep khat chu kahoupi a le kagel sang in thu ahi. Nati khat na sei jep in na. Ale amount chu ipi na ngaito ahilou ahile. Injo teng le, next question kahung chu teng le nang min na dem ho thong kan relate de hin na. Chu, Vahsi na ga call ahilou le ichan ipi na gel a ama chu. Na contact a na houpi ham chong chu ga sei ti mo. Vahsi hi ama ahin dan ho na, ama hi atamjo social media, Facebook la chu ahilou lou na. Michael Lamjathang thu banga Vahsi jong hi na. Mipi, mi umlou dan dan a um ti ho na. Ahilou lou, a eng eng a um ti dang a, ahilou lou, ahita um, hung um khu. Ka vet ahile, ken vet dan khat a ka vet hin na, ka vet le ama hi. Thil khat vang a convey nom khat um e ti tuma kana gel na. Ahile, Facebook a, kahung ki friend khau ham Facebook a number, kahung kithum u hile kilom in ta, chu kahung ki contact u. Kei chun, kei chu sepai pan lai jong fun loving nai ta, tot, sepai ho toh i tot ji le nom kasai na. Na i tot teng le, office a i um teng le, uniform kia teng le, strict ta na ka to, ka strict lou teng le, jawan ho toh nom tai ta, kipun khom ai ta, to khom thei kan hi ka hin na. Mi kei chu, ka hin gen thei ta, hung kikhang le ni ja chu, mi a hou a vai ti ho na, ahilou le, a ching a them ti ka khen be lou na. Kei chu mi equal a, tu chana equal a ka mu hin na. Vahsi ho bang chu, ken, mi tamtah in, a ngaisang u ti ding ham ahilou le, a noise val val u ti ding ham ahilou le, comedy a sa val val u ti ding ham, WhatsApp group jouse a lhangpi in status la jong a viral in na, Vahsi hi, hita hung viral a, ken jong kihoupi lama thu khat sei inte ti khat kana gel na. Kahung kihoulim u le thil tamtah hin sei doh na, tua Vahsi a pat a min ahin het doh. Background le underground ti ho vel na. So, hoi ta ta jo na, background, dialogue, underground. Tagline to bang na hung min. Ka kihou nau jong hi, Vahsi toh ka kihou dan jong hi, joker thim hin na. Amaho lang in network hoi be lou jong hin tin. Insunga ka kihou le network man jou lou. Apolanga hi le hui hat val ham, ipi ti ham, a network hung mang ji na ta ka gop khom le le va. Achaina hi thei mo mo poi ta insunga jan lai a kan bol u ti di he. Ta chu kahung kihou khau le. Ama jong hi a view atam in na. A view atam ti chu, ama a ngailu ti di ham ama followers hon a vet to na, hoi le lai to hi le. Ai chu mi Vahsi ho po po to kihou ti vel a in sei sei um in ai chu chu ken a message u ka mu in, a comments u ka sim in, successfully ignore ka bol ji hin na. Ai chu Vahsi ho po po ni ti la khat to ai le ama po po, hicho po po, hicho po po. Hicho po po i kiti ti vai le nam khat hoi a hi thei du ham na. Nam khat chu a vom a kang um in tin, a len a neo um in tin, na, a ching a ngol um in tin, hicho khat a hung um khom thei teng le nam khat hung ki ding na. Kei chu divided society lang vang hi ka thei, ka het no, ka thei da ti di he. Ale aban na tun, amani chungchang thu jeh chun, nangin jong na sim jo jing, tena mi jousen jong, ke kha na na ho se loi loi, ale dang dang ho te sei da tari tin, to amani specific a ten nang le, sum na dei man ahilou ahile, iti sei da, just cheap popularity na dei man a, Lamjathang to na kihou, Vahsi na ho, adu da ta na ho um in na. Nangin personal ta, voice a na bol jong na ji thong, explain hoisel in na bol in na. Chi ji hi poi ka pension jong teng lam da. Na pension ahin, kena ta na tha to na ong ka sum jong na. Ka man lhing set hi ken chi hi sum dei mana ka bol ahi poi na. Ti explain na bol in. A mihem in ala ala lo chu la thu chom ahi tan na. Ahile tua hi mipin jong ahet nom mama ding ahin na. Chi kan frame le na chi ham ti le. A thang thim ho jong, ahilou le na sum mu jong chu guhthim a het lou vang uva chu. A calculate a bol uva, na view to, um dan subscriber to, membership to vet uva. Mi jat ham khat hi sungai thang se lo thang thim um mai thei ahin na. Yes. Hiche chun direct a na kidong jeng le. Monthly ham ahilou le nan bol a pat na hi. Ijat vel tabang sum hi na mu tam ahilou le sum na mu lou ham ti ho hi mipi ho het ding a ga sei thei um a. Sum lang hi na ti na sei ma ban ka boi pon na sum thil hi i bol teng le a process khu ki enjoy ji hin na. Nungai hel teng le loi ho to ka kihou ji hin na. Sepai pan ti lai vel a loi ho to ka kihoulim ji uva ka sei ji u chu ka hin gel doi ni chu ipi ham ti le. Nungai hel teng le i hel lai ka na nom di ham, nom lou di ham, letter i pia hin reply ding. A nop ding, a nop lou ding, i sai ka lai ta chu a nom in. Hung kingai ham ahilou le, ahin pum dei lou ham teng le vang hi a dau ji kiti to bang kha na na. YouTube kiti hi kei ana kibol kha lou hin ka hin bol a views min tamtah in ahin vet uva bana comments ho, free time teng le office a phat sia ki busy lou hin na. View ho, comments ho hin sim teng le hichi thil tamtah hung kihe jin o mipi ngaidan. Chu mi jouse ka sim so ji hin na. One, two, three in kisim hi jong le ta ola ka sim teng le idea khat hung kiform ji na i lunggel e, mipi lunggel chu hiti jong, hiti la, hiti lampang, hiti lampang. Ti khat chu ahung um in. Ahile sum dei man ti chu, sum chu leiset chunga koi ham sum dei lou um ding na. Sum chu kidei soh kei in tin ahivang YouTube a pat a sum mu ding, YouTube sum holna nei ding ti vang chu kei ka lunggel a jong um pon. Tuchan a ka gel lou hin, ahivang a Bible a jong ana um in na, Bible a kijin proverb hile kilom in, abung achang chu kihe lou. English pao a kana by heart hin na. In all labor there is profit. Yes. But idle characters lead only to poverty. Ti khat na. Natohna, na i toh nom pou ahile, thil i bol nom pou ahile, a profit um teitei na. Ahilou vale, kei gel dan, keima personal lunggel dan hile. Thil hi bol ding, i bolna pat a thil phachom khat hung ding, hung um thei ding, hung um ding, lolhinna khat hung um ding, ti ham. Aum lou ta jong le, ka bol ding jia, ka bol nom jia, ka bol ti khat ka gel na. Jeh chu, tua ei dinga chu thil bol nom thei in tun ka sei ma ban si phone khat ka nei in, phone khat toh, selfie stick khat toh, itia, i experience le, i thil mu dan ja chom chom ahilou le, adeh in, in lang gal toh kisai a ita thil ana kipan lana le le ho, mipi te kihetsah nom na. Ajeh chu thu hi seilou a um teng le mang ji hin na. Hicho khu ka gel a, experience ho halkhat kishare hen lang tin, ati la chu nang a banga, nang bol to banga hi experience share na to bang le thil chom chom ho, ahita kana man in tin, ale mi khat le ni te ka hin kihoulimpi ta kong, ka hin bol to vai le, houlim lang jo ahung nom thim in na. Ajeh chu ken ka changa, ka share sanga, mi khat frank da kan kihoupi teng le ama pat a thil tamtah hung potdoh thei na. Tia chu ka gel in. Sum lang bang chu kiseisetna hi, hoilai i nam sung keu sei lou a, leiset pumpi a kiseisetna kiti bei lou ding na. Michael Lamjathang sei dan le, saipi go thua thu ding ti to bang na. Hicho chu ignore bol ding chu, mun jouse a, barking dog na, ui kikou jouse, suang ai sei sei kigo na le iti le lam kijot ding ham ti na. Che lang bang ka gel in sum lang vang chu, YouTube a pat a sum chu kimu tho, um tho, ahivang a ipi a kimang ham jong kihe lou, i account a sum hung lut lut chu, salary to ma kigel jeng e. Tua bank a jong i dei khop set kimu a na. YouTube hi um hen lang um hi jong le kho lou, aban tua kei ka changa ka um ahin na, bilai a. Office i kai lou teng le YouTube i bol a, topic khat i thu i houlim ham ahilou le, mi khat le ni toh i hung kihoulim ham teng le, time pass anop a nop khat na. Min hahsa tah a bol chu ei, ita i bol nom jia chu ei a dinga hobby dan a leng doh ta na. Baicha khat nangin thil khat, baicha khat ana bol chu min struggle a jong abol thei lou ti khat um in na. Hiche hi kei gel dan e sum le pai langa, tuchan a ka channel a jong, kana sei jin. Mi hi, eimite hi houbung a kikhen til tel te hi ve na. Mi houbung a, mi houbung member ho ga kijol a, ei houbung a kikailut te ho tobang na. Thil ipi ipi ham namu diu ahi, hiche hi phatchomna um ding ahi ti tobang kha na. Hiche tobang hilou, kei a chu, tu chana, na subscribe nom le subscribe in lang, na ve nom le ve in lang, ave nom lou hon ve da in lang, ti kasei jing kei jeh chu. Please subscribe, ana like, ana subscribe in lang, ana like in lang, ana share in lang, ti chu. Min ave nom lou chu ibola, ana ve uvin ti ding na. A like lou, pass lou chu ibola, like bol uvin ti, ipi kana ding ham. Anom le unlike bol hen, anom le like bol hen lang na. Ahivang kei a, kei YouTube channel a kamu, thil phatah kamu chu ahile. Mi tamtah in na, mi aching athem ding inam sunga, amin ha dom tamtah in jong comments ho hin ji ji uvin na. Hiche a pat na chu, ei dinga comments ho hin sim teng, oh, hiti ahi na. Mi sei dan dan a ar ti ti tobang kihei le le lou a, but common idea khat ki form ji na. That, hiche chu thil phatah kamu ahi. Sum le pai vang chu, sum le pai hin thum jong tam e. Facebook a na. Sa hiti tobang tobang boina um in kei, hitin kaboi in sum nei kithopi thei ding ham ti ho vel. Mi chu atam in ahilou le, na sum du mana sum ipi a na man ding a ti ho min hiche chu just ahi ding bang bang na barking dogs tobang ta kikoi jin. Saipi lamjang pen a che in tin ui chon hap hap nau in te ti tobang. Dan a na sei hon chu na, Michael toh nang chun. Henge, amount chu kisei hi jong le min. Tuni kihoulim jeh a chu mi jouse lungthim a um ahi a chu kan doh ahin na. Nang na sei na sei lou pa chu le nang thu ahin, na mu na mu lou jong chu kidong deh pon tin abon a. Hijongle, ta na sei banga chu mihem in, eima hard labor i bol a le chun obviously na. Nisa lou i kona thil i bol a le chun. Mi na ahilou, mi lou a na i toh le min eipeh chu la. Ahi chu na, ta Google te na vet uva, oh, chupi na ha bol te ve am dan chu na, hijat nangin na bol jeh a chu, na mu ding lom ahi na. Chu het sa in tin na ban doh be da tang kating. Ale, na mu lang thu ka ga dong in. Kei khat ka ja dan a ba le kei hi le tua newcomer hung kipan til ka hin na. Tekah bangin. YouTuber dang khat loi hin mi interview abol teng le ahilou le sum kila ahilou le sum apeh u ti ho um thei. Tekah banga chu tulai a hi miching mithem ho chu koiman time spare talou, time is money na am dan chu, a value dan chu. Tuni banga eiho guest lecture di ko ho bang chu sum kipe chu na. Pung khat sese lecture hung bol na dinga, they ask for 50,000 suppose na. 20,000. Ale nangin flight, mi, flight up down, flight up down ticket na. Ale nang na houpi ho hi, mi thupi pi ahilou le lamkai len len ho um in, ka ga doh nom chu, chu amaho toh na kihou teng le, chu doh na diu ahilou le, Meitei pao a cha thak na ba na kipe ji ti ho tabang um am, ahilou le, nang koma hin sei a, kei nei hou vo ti um te ding ka tahsan in na. Mi ajeh chu tulai hi, ama le ama social media um, tila popularity de um tan na um dan chu. Personal a, um jong um te ding ka tahsan in. Both side na, nangin sum na pe ahilou le, nang comment hin request a, nei houpin lang ken chi nang na pe nge ti ho tabang hi, um am? Tu chana hi na, inam hi, inam sung hi, nam neocha hi nalai ven, mi lhomcha te hi nalai ven na. I population u toh, social media active a percentage kiti a kah le hin 10 to 20% tobang bou social media a ki active nalai in, abana tia mi hi ken ka houpi te hi either personal contact na khat le khat kikah to eini tobang ahi ta kihet to, loi le pai hina jal a kikou ham, kihoupi ham, ahilou le nam ngailutna ti ding, nam ngailutna ti chu amaho sum pe a di, sum pe ding vang chu koimacha ka pe kha nai pon, cha donna ding jong khat chang ka pe kha nai pon, amaho a pat in jong kinepna imacha kana nei kha pon na. Ajeh chu nam neo ki a khangtou nailou te kihin tin, i khantouna diu le maban i machalna diu le nam sung khat nampi phatah hung kiform theina dinga social media platform hung kimang thu hin na. Sum kipe na thei ti chu, tua YouTuber Kolte le English lang ho na, ja chom chom mi a population a lakh, a lakh, a crore, a crore a ho hin, amaho chun ape jiu hin na. Eimi tia chu hitia pe dinga chu ahithei nailou, aban le, kei ka houpi te atamjo hi, ka sei ma banga personal ta kihetpi ho le, ta nam ngailu tangin hi jeh uva, nam thu mama, amahon jong ahin sei teng ule, ichan ham khat a kiphatchompi na. Tia chu kila hin, hite adang koimacha seisetna vang hilou, mi i houpi teng le, na sei bang, a second a nan sei chu. Amaho pat a, Amahon cha thak na ba, na, cha don a ding du da ti ho hi. Hicho ka tahsan kit lou na. Ajeh chu, mi khat na kihoupi ding in, ama pat na in return, thil khat na kinep pia le, na houlim nau chu, leng di ta chu. Lasa, guitar a lasa te to ba ila, ki leng di na. Kei chu, mi ka houpi teng le, kinepna um lou. Amaho a pat na hiche ka mu ne ti kinepna um lou. But nam natong na hi le, na natoh dan chu mipi te hetsah in na. Mipi te hetsah thei ding dinmun a na um lou ahile, ipi ham na nam natoh na ka na na. Mipi te nam lamkai, nam lamkai na ti uva. Nam lamkai na hi na mun jouse a kei, hiche ka bol e ta, mi jouse koma thu na ka sei thei lou chu. Bible a Mosi tobang na, Mosi jong a father-in-law in ana seipi chu, nangin thil jouse thu na khen khen vai na hom lei thei lou ding. Mi 10 chunga vaihom, mi 100 chunga, asang chunga vaihom na koi ding. Achaina le nang na hi pan ding na. Khuti lou vai le, tua eini from military background hi a. As a company commander na, company commander khat hina dol a mi 150, 160 kivekol chu. Sepai jouse ga kivekol thei lou chu. Mi 10 noiya, mi 10 vekol dingin havildar khat um intin, 30 a dingin JCO khat um intin na. Achaina le ei hung ki, ei chunga CO te hung hi, CO te chunga brigade commander te hung hi, tia chu, hitia kivetkol lou le hithei lou hin na. Hitia chu, lamkai ten, nam lamkai eini, kisonpi, nam sunga kisonpi tah eini teuvin. Social media platform mangcha in mipi te thuhilna, na mipi te koma outreach khat hin nei jiu le ti hi keima chepi dan hi adang. Hitia, return na, English pao sin le kickbacks lang vang chu ka gel kha poi. Ahile tun personal jep jong hi mai thei hin na. I serious toh ga in jot education lang ahilou le dang dang i kihou masangin, thil khat nan dong kit leng ta dang straight tah na che jong hi mai thei. Chomkhat kah la tiu tin a dia jong nangin jong na chang anan kipost in very emotional tah in kana vet na kan phone jong le na pick up lou hin chin la chana. Tun ga kisei ma hen lang le kei jong chin nopmo kasa lheh jeng. Tuni a che kan bol hi achaina jong hi di ahi tan tua pan video jong hung kibol talou ding tha nan sei in na. Ahile hiche episode chu detail a mipin jong ahe jong min hello jong ateng le iti sa nang na sei ta ma chu na. Arnab Goswami, the nation wants to know ti te ta ma chu na. Acha episode chu. Angaidam kithum loi, kithum ta, story tamtah na um in, chomkhat jouvin, chi kan susau jop da, chomkhat jouvin nangin nan tha pat kit in na. Ahile cha thu, aning a hung viral kit, kija kit chu hile, nang hi na fans India tilou foreign a jong na um dan chu. Adeh deh in Israel ahilou le, um dan USA ti lang tampi um in amahon jong pressure tamtah nan peuvin na. Ateng le tutua nang a dinga even membership lou jong khu. Ka ja dan a ba le langa ho, pam langa um ho, mi kithopi ahilou le ama, isela, na convince kit jong hung kipan hi ti thu aging in na. Ahivangin la, cha kan doh nom chu hile, nang na dem ho chun, just, eihon sela drama, na. Biren ki resign go ta banga, ti tau te ka ti te ka banga chu na. Ti ta banga just drama bol mai mai hita na dem lou jong dimset in. Hiche themkhat, ani lang chun ga hilchen in lang na. Mipi jousen ahet chet thei na dingin. Hiche ka sei nom lou te hi na, ahivanga chu. The nation wants to know ti ta chu ta chu na, people want to know na. Hiche na, aboina lang vang chu ha sei dau tin na. Very, sei tham jong hi pon na. Sei tham jong hi pon, aban le ngaidam kithum ti ho jong hi, ka bol khel poi ti hon ngaidam athum le pi ka na dam na. Aban le ngaidam, mi koma ngaidam ithum teng le ngaidam thum dan khat jong um in, kei ngaidam kithumna ti dan ho jong kana vet le ngaidam kithumna ham ahilou le alang khat jo a che ham ti jong ka gel in na. Aban in YouTube kiti hi, ei hi, kei hi military kana hi dungjuiyin planning, thil ka bol teng le planning ka nei jin na, backup plan. Tua hapta ni hiche Gandhinagar, Bank of Baroda Apex Academy a hung chu na. Hiche i um sunga, talk show ipi ipi ho, network ana hoi hi kha le lou le, i training na mun, hitin hectic boi jep hen lang, ki busy thim le, kibol man hi kha le ti ho vel na. Tahi, alhom pen a, talk show le keima solo cast ti dam na, keima changa ka thusei na ho le mi toh ka kihoulim na ho, alhom pen a hi, record sa le edit sa ka phone a, anytime dei dei phat na upload thei ding 10 tobang ka koi jing kei hin na. 10. 10 chu minimum. Hiche, na chu um lou mai thei, kei army a chu na. Reserve, ahilou le, GS reserve na. Battalion a lha thum ne ding kikoi, achom a GS reserve, lha thum lha li a ding kikoi ti tobang na, ahilou le. High altitude langa i che teng le, AWS kiti, Advanced Winter Stocking. Winter hi teng le gari imacha hung thei talou ding. Hiche winter sunga gari hung ta hi jong le, neh le chah lhasam lou dinga, Advanced Winter Stocking lha gup a ding ration kikoi ti tobang na. Kei chu AWS tobang, GS Reserve tobang chu phone a kakoi jing kei. Kei ti cha phat sia kadei dei phat na ka upload jing thei na. Tua, tona lang tobang ahilou le mi toh phang phalang a kihou ka upload le next time le series khat. Ahilou le next time a, ahilou le abana lasa na khat, lasa ho khat toh kihouna khat ahilou le nam lamkai ho toh kihouna khat ahilou le keiman thil chom chom kahoulimna ti ho vel tia ka mix le le hin na. Abana, hiche bol talou ding kati hi kalunggel khat ana na mama jeng ti na. In, kibol hi jong le kei chu, bol hi jong le akhona umlou thil chom khat kabol thei na. Thil chom khat kabol thei in ita kan gel a, abol lou dinga kaum, ahivanga, kabol lou ding vanga chu, abol lou ding hita jong leng, record sa kakoi ho hi kalhadoh teitei ding na. Nikhat le khat le ni khat kalha ham, ni kalha ham ahilou le after 2-3 days a kabol ham. Hiche bolsa kakoi ho jouse jong, lhakhat hung lut nalai ding. Na. Mi toh kihousa hi a chu na. Naho pan expect abol ding. Yes, yes, yes. Gari hi, gari hatah lhai chu one, two check, ki stop le hin. Sudden jerk, sudden na. Accident na um. Olo la, olo la, ki stop, olo la, ban le stop ding ti tobang na. Hitia chu, ahilou le, high altitude a i um teng le hin, acclimatize, first stage, ni li, ni gup, second stage, third stage. I hung teng jong le, one, two, three, hung kihung soh lou na. Olo la ita hung kihung, olo la ita. Ni ni, ni thum, ita ni li, ni nga ita hung kihung a. Hung kihung soh ti ho tobang a kabol hin. Hiche kal a chu, nasei banga, kei dinga chu, akiletsah toh kahung kilo ding na. As mun tamtah hung kikol, kahet ngai lou, ken jong kana gel pha lou. I nam sunga lamkai len na. Nam sunga mi ja um tah tah tamtah in ka number hoi hoi ana lau ham in ban kol uvin nasei tobang a koimacha phone jong kala talou na. Chomkhat hitin silent in, silent. Thipcha in koi kium ta di hen tia kana koi a chu, kana bol a chu. Phone, WhatsApp message tam e. Sim lou a na, ka ignore tamtah um in. Lamka khopi a jong. Amin chu koima kapha nom pon in la. Hichen ka YouTube channel a na ve ponte kati ho jong. Asi bol a nang, hiche bol talou ding ti nan sei ham hin sunjom te ti, o ti vel na. Abanin, Malaysia, USA le, adeh in Israel langa ho na, Israel langa ho hin, thil tamtah hin sei uvin, pan thei dan a kahung pan diu ahi, ti ho chan gei hin sei u ban le. Ka pohnat mama hi, amin chu, amin pha louvin TSA lang, upa lang chu hitan na. Ahin call a ka pick up lou. Ka het ngai jong hilou na. Voice record, achapan abolpi hi ding hin. Voice record ahin thon in. Lhase tah a pao khat na. Boi, phat sia kei natong jou lou a, room a ita, imacha tong jou lou a, natong jou lou a ita, tomun a bu ne ho kahitan. Phat sen, na YouTube talk show ho kana ve jin hiche toh in kakilhamon jin, kalung anom jin, tua ibol a bol lou ding nati tam. Nalung hin gel in lang hin bol teitei in ti ho vel na. Hiche ho iteng le kalung kapohnat mama jin a kei, ei le ei kigel a chu min hichan lom lom in gel inte ti jong kigel lou na. Ban emotional tamtah um in loi ho kei, ka high school kaikhompi, ka college kaikhompi ho jeng jong. Kanu in, ahilou le kapa in, na YouTube phat sia ve a, tua bol talou ding nanti chu, apohnat val val u kei koma ahin sei in, aban jong ahin houpi nom, hin bol teitei ding in sei u ti. Tat mun tamtah um in, chu kahin gel gel le, isei ma banga, hiche bol talou, bol da tange ti kana gel toh, ol ol a, kaneisa ho lha a, aban le last le chai ding kati hiche kikah hi, call le voice record le message tamtah um jeh a chu, nomo kasa na ta, hidan dan in hiti jeng hen ta. Kiche to to. Aphai e tabang chu na, tabang lunglen tah nan vel bol kit chu mi jouse dinga. Adeh den tah nasei banga chu, example a ta kanu jong ahi na, kei kom chu nan sen boi te dan a mon chu ipi, ato mong ham te la te sei hi a chu detail a kiseipi nom lou, kisei lou hi na. Hoilang la hijongle tulai te sei ho, eiho sanga thu ahet jo kit ahet nom ajeh chu bol ding um talou a ta hi, abona chu kho asuh tunga vet jeng u hi na. Ipi le chu chu toh tabanga, nang life experience ho teng le ups and downs na, iga kheu hin. Lai khat kan comment tile keima side na kong ka sei nom in, YouTuber ho ahin, nam mipi ahin. Lai ka ga sei nom, kei hung kipan tha til ka hin. Ijam ta lungdei lou um kha hi jong le. Lungdei lou, ahilou le, ei lunggel toh kibang lou. Ken jong chi channel kan bol ding in, inaugural speech tabanga outline kan bol na chun. Eima own perspective ma kibol, eima gel dan a thil kibol hi. Ijam ta idei lou va hi jong le, constructive criticism ti chu aphalang dinga kinel kala, aphalang dinga kihilto ding. Ahivangin la ta personal ki attack a, khat le khat pao ngeilou kisuto a, ahilou khat le khat kigihsal, ahilou le thil phalou tamtah bol ho hi. Akoi akoi hin jong, chi channel apan til hi jong le request ka bol nom chu bol louvin, eiho lunggel dan akibah lou jeh a chu, i lunggel u, mihem hi jeh uva chu akibah lou jeh a chu, iti tam hong chu hung sohdoh thei ahin. Ahivangin la mihem in ama perspective a dih inte ta thil pha dinga agel pa chu, i hetchet masanga personal attack direct bol sanga ajeh ipi ham ti constructively a kidoh tua seichet chu thil pha hi ti chu request toh comment ka ga bol hin tin, teng le Mon ngailu a foreign a um sopi ho. Ken jong ka ga vet nai le Israel a kona, tena Thailand a kona view themkhat ka nei tan na. Ni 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 thum cha hi vangin tuni ka view so ka ga vet nai le. Hitabanga gampam a Mon ngailu ta. Keihon hitabang eiho nam sunga thilsoh ho ahilou le kihoulimna kitilkhou ding kan bol ho hi. Nahon nei na vetpi uva ngailu ta nan bol ho chu keihon ka kipah uvin. Nahon jong comment na hin jih uvin lang, ijam ta naho dei, kei channel hin, Mon channel hin, ipi jong le nan jih uva, hilanga eimi ho chi chi, ka vet nom ve le, chilang thu isei khom le, pha dam, ti ho nan sei uva hile, keima tah in, assure ka bol u chu le hin kibol ding, ken jong tuni jingkah release kan bol, World Cup thu kan sei chu, kei content chu hile, ajat chom jih jong kana jih ahi tah in, ka sem chai sa. Kei Indian Air Force officer iti ka hung hi ham, ateng le SSB Service Selection Board, kijil ding dan, prepare ding dan, ka sem chai sa release ding ka ti le, viewers ho in, tulai football season lai ta World Cup i nei lai ta hi jeh in, World Cup thu joh hin bol thei le chun phante ti pha ra cha pet pet na ka tha sem kit na, ta chu trailer kilha doh hin, jing le thai le full version kilha doh pa jin tin. Hitai kimangcha hi jeh a chu, no gampam a, tele India a um talou, eimi ho dinga. Ijam tan ho side na kona, a um kha jong le, nin hetsah uvin ti chu temna le, request kan bol hi. Ale tun, education lam ahilou le themkhat, serious talk in a sense na, mi hon khantouna anei thei din ga kihou tin. Injo ana sei bangin nang hi lekha them ta na hin, eimi society a na ti mai le hen na. Ajeh chu graduation chai chai a, no, ni sila lekha them. Eiho ti le, sot ta jo a, ma nang chai le graduation na chai chai a, service na mu pai hin na. Na mu in, teng le the min graduation na chai a, sot ta prepare kibol, kibol a tam ta sima. Kijo va, sei da, service a mu bep. Chini chung chona nang gangchal officer na hi na banin jong, eimi ho in, aga het chet ding vin. Eiho tribal area kita eimi sese tilou vin jong, alo la ka sei khel dam na, am dan chu. Iti sei da ha, nang pha chan ti mai le hen, NSC commando na ga chai sese lun, Sky Marshal duty om na ga bol ho chu kidang tho chu na. Eimi adang bol um ham, um ham chu ka he pon. I cho chan gei a nangin gangchal a in a short span of time ti da. Na kikhoto jel ahin, na tohna jouse a, iti sei da het thei tah na um jeh in. Tua jong bank a jong, na kihe man lou na hung le experience tamtah na nei tampi hi nan mu in. Ale tua ka ga doh nom specific a chu ka ga experience a um na chu, chom deuvin, graduation nan chai chai a pat, na, officer na hung lut, na, training nan chai kah gei tiu te. Training chai gei kah, hiche span sunga chu, nangin life na struggle dan, ahilou ahile, na kimanchah dan, school chapang ho, ahilou simlai ho dinga ga kihil na thei, ahilou life learning na, na ga sei nom um am, chuche chu kah, training na chai gei, commission na hi gei kah, na, ga la te. Hiche exam kiti hi na, na sei banga kei BA first year ka hi a pat a Combined Defence Service chu ka chu hi tan na. Lekha sim ka thanom in, phasen lekha ka sim jing in, mo um jong le ta newspaper ho ka vet ji na masa, eiho phat lai chu phone ana um nailou hin na. Phone um lou. Phone ana um nailou in newspaper Shillong a kium jin, The Shillong Times na, The Shillong Times kana sim jin, tu masang in vangphat um tah in editor nu Patricia Mukhim jong chu YouTube a talk show kana bolpi kha tan na. Abanin The Hindu ti ho vel, Morung Express ti ho tin ana kisim jin. Lekha na kicho jou lou jeh in library la vel a na kisim in na. Ta chu, kei lekha sim lang chu kana struggle ti hi be lou, kana ha struggle be lou. Ita thanopna toh ka sim le, thanopna toh thil i sim le, kihe thei jin na. Kiham bol a ti ho chu, lekha sim a kiham bol ti ho chu kana ha bol pon. Kei dinga kiham bolna chu le maths, mathematics bol hi chu kiham bol hi, ka ning kihel jeng na. Lekha chu, sun le jan an sim in, ji jong lang kho lou va, calculation hung hi po po le. Ka imut so le le jeng in. Ahile, Combined Defence Service ka hung pass jou a chu, tua, Officers Training Academy Chennai ka hung lhun chu. Eiho gam hi sabe lou hin na. Eimi ten, sa e, sa e ten, social media la dunga, Churachandpur le Lamka tin ji, a jiuvin, Lamka chung ten hin nisa koi uvin na. Tulai a sat dan ti ho to na. Meikong, Lamka chunga meikong sa loi jong mi uvin. Chennai la Kolgam a che kha lou hon, a sat dan het lou diu hin na. Tua eini i umna, Ahmedabad na, Gandhinagar, Gujarat jeng jong a sat dan dan hi. Hilai a sat dan ke khat na jong in lang sa nai lou hin na. Tun fan a kipei in, fan a kipei vang a, AC um lou le kithoh jou lou na. Chu eimi te hi, iti seidam complain i bol pai pai uvin na. Ka training na pat a ka het doh ti ham. Training, military training le, atia commando course na, Belgaum a commando course kan bol a, ka het doh chu le. Mihem tahsa hi, i lunggel in a jo ahile, tahsa chu i dei dei dan a pui le le jeng te. Yes. Body chu very versatile na. I lunggel in hiche ka bol de, hichan ka lhai lung de, hita ka bol de ti le. I lunggel in a jo na na le chu i tahsa chu i lunggel, i lung in a gel dan dan a che di hi jeng in na. Thil khat, lungtup khat i nei ahile, jo le la um poi. Tahsa a helou hon, adia sepai pang hon a het diu hin na. Commando a bang chu, a ne lou don lou a, imu lou a ita, 35 days tobang hi, imut du dam lou a hung kikoi ti chu, i gel lai le. Tua chu kingam ta lou ding na, tua chu nom kisa, tua chu kijol doh ta na. Ahivang hiche lai ta chu i lungtup to hi le. Abanin ka training lai ta, mi, keiho hi, keiho batch a hin, mi sagi hi, mi sagi tobang, keima melchih dol in na. Mi sagi tobang hi training jou louvin a kinungle uvin, fine ijat ham khat a pe uvin na. Ahivang ei dinga chu in langa hitobang hung kigen thei chu, chu imacha hilou na. Chu imacha hilou. Ano, ana hi, hibang bang in tin a flow dungjuiyin kana chen. Ta chu, thugim gentheina, amaho dinga torture. Kisuh gentheina, thu gentheina ti ho chu ei dinga chu normal tah in ka gel jeng in na. Just, a thilbol ho hilou a, amahon a thu le chu i chunga ho hilou le instructor ten ta by order a got ho khu hin na. Chu imacha lou a i gel ahile a kichai jeng. Tijan simlai chapang khat. Lekha simlai hi a, lungtup molso nailou a, give up pai pai ho na. Kei a ding hitapoi, kei jo thei hitapoi ti ho chu hile, amaho chu hile, lungset um ti di tam na, lungset um ti dol a ka gel jeng hi jeh chu, i jo ngam ahile chun, jo le lom poi. Na, hiche ka sei teng le, mi bang khat in, ahile masangin IAS hi ding hon, IAS jou sunga IAS masapen hi ding ti hon gel in, ahile hitia, i tup ahile jo le lom poi na ti ni bol a, na bol lou hitam tin. Sepai officer kihi ta chu, ei jong nopsana khat a kinopsa ta chu kithase doh na. Simlai khat kile chun, okay, kipang tete din tua IAS, eiho loi ti dam, defence officer te hi, Sixth Pay Commission chana hi IAS te sanga salary jong tam jo na. 100 ham 50 ham, 100 ham 200 ham khat a tam jo. Ajeh chu, a rule dungjui a, eima, ei basic pay sanga lhom jo khu lut thei lou. Try, exam pe thei lou, join thei lou tin. Hiche jal a hi a basic pay ho a kitamsa, amaho a basic pay lhom jo vanga power and privilege dang ho chu ila amaho chu kikah thei lou na. Ta chu nom le le. Natohna khat hin mu kal se chu kithase jeng ite, ka mu dan in. Adang try na ding a na. But in natohna specific a chu ile, sky is the limit na. Ti di jeng e. Ale, ta chu officer na hi chan ka ga sei hin na. Ale service dan bol sun jo na sei bangin kum 15 di chet hi as a infantry officer na. Sei ji bangin infantry officer ki gal kap mong mong na. Hi vin. Ale na umna jouse na changa na um na posting jong hahsa tah tah hi na. Ale hiche army a officer na hi sung, nan toh sunga hi na genthei na kisahna pen condition khat na. Ateng le na kipana pen, nop na sahna pen, iti sei da hoilang side hi jong le. Stay wise hen lang, ahilou ahile, umna mun hen lang, thilsoh hen lang, promotion mun ipi hi jong le. Hah na sah pen na give up nom na condition. Emotionally tah tah, physically tah tah, mentally tah tah, na um dan chu. Condition khat toh, na kipana pen pen, condition khat, na ga sei thei na. Hahsa ti chu training lai hi le vang chun commando training toh NSG probation chu ahahsa in na. Hahsa ti vang chu, i changa kibol hi dia lou na, loi ho toh kibol khom hi ja chu kitho khom nei nei a. Tu chana, hita hahsa kasa pen chu, mun khat a pat, mun khat a pat, mun khat, ka jot u khu hi, hin tin na. J&K Kashmir langa ka um lai uva, sun le lam kijot thei lou, avalanche, bu bang hu chim lha ho khu a um jia na. I thil ho jouse kipo a around KG 21 tobang kipo a. Infantry hi KG 21 hi alou thei lou a kipo thei hin na, kipo ding a hi authorized ti ding ham na. Umsa tobang a. A rule tobang hin. Ahile hiche hung kipo a, mi 20 tobang, adang dang toh kigom a, headquarter, rear headquarter a pat achung lang kijon. Bu bang la, lampi hin jot teng, khup chan gei gei hi, alhum mang jin na. Jana lampi kahin jot u chu, ni thum tobang kajot uvin. Minute 2 tobang lam i jot na ahile kihai jou talou, oxygen lhom na. Oxygen lhom jia na. Hicha ka, ka hahsatna ka thu chu khat hile. Abang, adang khat hi khatvei sepai, ka sepai te ho toh Gypsy khat in mun khat ka ga phauvin. Ka kipat, ka company post a pat na ka kipat doh uva chu imacha tilou. Around 10 kilometers lang hi ding hin. Chomkhat hilai, post chu ka ga visit in, kahung kile kona chu snowfall ha nasatah a um in tin lampi kiche thei talou. Gypsy chu lhai thei talou na. Sot ding la hilou, ei jong ipi kiti ding ham ti dinmun a kium na. Snow chu, hiche nia snow chu hile 3 feet, 3 feet snowfall ahin na. Hiche hong, hiche hong chu jan mang a bang nalai tu chana ka gel le. Hiche lungkham lungjin na lang ipi thil so ta dem, Gypsy chu, ei chu thu chom itale, sepai a hi thil chu mang thei lou hin na. Ei chu, kiso chana te Gypsy ipi ti di tam, thal ho ipi ti di tam ti ho hile. Abana athumna chu, ka hahsa mama kasa chu Khoupum, Manipur a Khoupum kana lut chu na. Asat lai tah hin, ta lampi ken to Pinjang, Pinjang a pat na ka jot u, ni thum an ne ding toh. Hiche ken jong episode khat a kana sei tan. Lelum val val, sepai ho toh hi vanga, officer a commander pen pen, alel pen hung hi ding ti chu, hi thei lou na. Thei lou. Abana ka groin, ka kalkom a, ka underwear anom ji ham, ka thi hung pot nalai. Khukri ka la doh underwear chu ka at lha. Asli oil toh, ka mal ka ju nai, chutoh ka jot to na. Chuvang chu hahsa tho e. Abana, gamla kiki nalai. Gamla kiki, gamla ka gin a lampi kom ta. Lampi kom a kiki in tin sepai nga khu langa, nga langa, aning ning ai ta kiki a. Amahon duty po e alai a kilum. Jan kah le hoilai gul khat hung jong le, ipi ti ding ham ti ho na. Ahi chu, asat chu, tho le lum, avot teng le la tho le lum, cha gamla hung gi chu, imu la bang, ki imu lou la bang. Ahilou le, NSCN IM te toh, ZUF te kiboi lai te, noi langa ipi hung ti ding ham ti khat na. Phat cha kigin ding toh, i thil ho toh, i nel la cha kisu lou toh. Abana, bu le me hon ding um lou, se, pita, sakal para ti ho na, para thao kipu. Hicho vang, ta tua i gel chun memorable na, hiche lai ten, gentheina line vang ka gel pon challenge to vang ka gel in. Ahi chu, gentheina hilou a, anopna le, gentheina sanga, hahsa jep. Kana sa ho jo, kana sa ho ti di me. Very challenging na, very, very challenging condition ya. Ale na kipana pen la. Nopna sahna pen na kipana pen. Kipana pen ti jong, kipana ngen a dim kai ki. Ti vang specific na ga sei nom ti le um chu le na, service na bolna sunga memorable tah na ga kipana. Service ka bol sunga memorable ti ding ham adang dang infantry a chu thu chom hile NSG probation ka che a, probation kan bol uva mi tamtah la hi lhom cha khat in probation kan chai uvin na. Hiche probation kan chai uva jong academy a training lai to banga, choice of arms ti ding ham na. Declassification khat ahung um in. Keiho army ho a dinga 51 SAG, Special Action Group, 52 SAG na. Ahilou le NSG hubs ho a um in, abana training center a um in. Keiho 90% in 52 ka dei u. 52 chu ipi ham ti le Sky Marshal le ho na. Hichu 52 chu mi jouse kichu tho jeng. 51 chu anti-terrorist ho hin na. Mi na dei be lou ipi jeh ham ti le. Keiho chu 90 days probation hung kichai le direct a Sky Marshal kibol pai ding. Lha khat normal training kibol ding in. 51 ho khu le another 45 days probation nasatah a bol tha kit ding na. Hicha chu, ka mi jousen, ami akihetpi ho Lieutenant General hi tan koi koi tan ban kol u. Keiho jugar a bol ta, jugar a bol u. Hiche jugar a bol lai tauva kei a ka vangphatna lele ti ding ham Manipur a, Leimate area kan um lai a CRPF officer na, Assistant Commandant, 3 months army attachment a hung um khat um chu. Ama kei koma hung um na, ken patrolling ka che teng le ka jopi lele. Army te operation dan jil di mama kei koma hung um khat. Assistant Commander Pushpinder kiti khat um in na. Pushpinder, ha. Ama chu ka CO pa nan call in Mohan, Pushpinder khu tua NSG headquarter a um ahi, posting lang jong avet thei e. Tia han sei chu ka kipa dan dan chu ka call in, "Hey, Pushpinder, hoiya na um ham?" ti le. "Sir, sir, nang nahi ham, sir, hilai NSG headquarter a ka um e." Na, Palam koma NSG headquarter a ka um e tin. Le min, chung lang lang a mi aman chu ken anoi lang pen a Pushpinder koma, "Bhai, tua keiho na declassification ngum ding tan, 52 a ka min na het lut thei dam?" ti le. "Sir, koima koma het sen lang, hetsah dan lang, ka kom chetna, ka office kom chetna, 2IC purse akitin na, posting, military secretary to banga posting bol le le pa, 2IC purse kitin. Ama to phat sia cha ka don khom ji office kinai cha kei min, kana sei de. Kei a pana sure, sure tin ana la ji wa tin na. Ama koma ka sei chu. Hiche probation kan chai chai uva, choice of unit chu ki fill up kibol a, 21 days in a chuti hung kihong na. Hiche a ka kinungle masang uva phone a kihe ta na. 52 Pushpinder in an seipi ta na. Pushpinder in, hello, Pushpinder in, kana bol de. From my side na, kei a panin confirm to min la jeng in ati na. Ale, hiche 2IC purse pa hi Lieutenant Colonel hin, very promising ho khu na. CO kai ding ho khu, staff college jou ho khu hin. Ama in nikhat hi, ama to interaction ka chena uva sen. Lunghang ta na. Nangho loi hi, koi koi ham na Colonel of the Regiment ho, Brigade Commander koi koi ham, through approach nan bol u. Na bon uva na min u ka melchih in, hiche senior officer ho through approach in bol se se, 51 a kan sol de. Ulta reverse a bol ta. Mi ka ne ken hiche pa ka ne, ama ka ne ti ho jouse 51 a lut u. Ti khan in kei a chu vangphat um ta 52 na. 52 hile chun, hinkho man a nom in Delhi chen a kium in na. Abana Sky Marshal kilen, nita kileng le le, nom ta kium hin. Kei hi mumul hoi pi phom lou jeh a na, ka sam kana hoi sau in. Ajeh chu 52 a na um a hile, sepai to na kilo ta lou ding. Sepai ba lou tei tei ding, le na kileng le ding, kileng le le ding hi jeh chu na. Hiche ka kipana khat dan in ka gel le, abana NSG hi allowance tam nalai. Delhi khopi a kium allowance tam ta um nalai na. Ti dang do a. Double profit ta chu na. Double profit. Kipa me na, china ka sei bang, viewer ho na ka sei nom hi, kei jong ti tabang khat experience hi. Ta mo ni na ka sei Pushpinder chu ama in, an eng bol hen lang, am hin an officer ka hin kilet sai na, na i khat hen lang la kithopi lou hel be de hin na. Hoilai um jong i toh na mo na, i jam ta i gel pha lou hel be khat jong. I ga kithopi a um dan. Chu na i position a, i condition a chu thil pha bol kiti hi. Hoilai mun hi jong le kile mu tei tei na. Ka pa in ka neo lai vin, story khat ana sen chomcha ga narrate leng na. Nupi tehse khat hi lei galkai go. Von gih themkhat a po, eiho thinglhang lei chu ta kilo jeng chu na cheng lei ti ho na go a kisem a thi khao kikai. Ale ka pa jong chun anchang gih ta po chai vang a anchang po chu Ama ka kitha doh jou a kile kit na, tehsepi von chu an le pohpi galkai kit na, ai khat chu na. Chu tabang abolna kona chu aman asei in tunia ken hiche thilpha kabol hi, kei chunga lhung hih jongle kachate mun khat na chu kimu teitei ahi na umdan chu. Chu ho tabang asei banga hi, service bol ho hen lang, natong hoilai um jongleu hen. Itohna muna mi ngailu ta thilpha iman na itoh ahile. Gel pha lou hel bia na, kile mu teitei. Bible a sei tabang na. I shall look at the mountain, where will my help come from na? My help come from God ti khu. Hichepa banga chu na, thinglhang langa eipanpi hung ding ham ti na. Achu chu Pathen in eipanpi ding mun khat a nakoi teitei ahi ti chu naga sei a chu kaga khat in na. Atile tuin, mipi het in ken kasei sangin na. Neocha no Sky Marshal nabol teng un le, aircraft a condition a um ahile, ichan geiya nahon aircraft chu control nabol uva, umdan chu pilot ho jong langa nache ding tah nabol dan u, naho duty ten lang le, eimi ho hin thengpi na sei dinga duty sanga chu power pa, tekah banga chu, lenna chu hijack condition a hung teng le, all the control and command is with the Sky Marshal ti pa ho tabang na. Chu eimi ho na kingainom jin. Eimi ho ngainom ding dan tah nangin hiche commercial aircraft ti tau te na umdan chu Air India ahilou le ipi lenna hijongle. Naho in chutabang situation um te na control dan u chu le na. Themkhat na let dan u tiu te. Hiche vanleng sunga dinga command and control na tuh dan u chu le na. Teng le na duty toh chun themkhat ga sei chen te ma na. Hoi, hiche ka hi. Okay. Ta kasei pa chu le na. Sky Marshal chu ga sei chen u. Sky Marshal kiti hi, adia IC 814 hijack jou a pat a nasatah a hung um kha hin na. Sky Marshal hi airline jouse a um in. Abanin airport ho jong hi high sensitive, super sensitive, high sensitive, sensitive le normal tina kikhen in. Adeh in North East langa ho le J&K langa ho hi super sensitive, high sensitive in aum in na. Hichu hi Sky Marshal jao teitei. Ahile Sky Marshal hi, keiho ka power u hi, ka power na, nasei dan ka power u ti ding le. Tun Indian Army a chu thal i kap teng le hin target alen alen chu na. Alen alen, hoilai lam kha jong le point kimu ti tabang. NSG a hi target neo a neo. Aneo a neo ahivang a range jong hi 20 meters, 10 meters, atam pen 50 meters bou hin na. Pistol a na kap chu neo, target neo cha cha kha di ti ho hin na, jeh chu pinpoint accuracy. Abanin, a pistol ho jong Indian Army a tuchan a kichoi nailou na, Glock pistol ho. Hinla thingnoi hon tamtah tu achoi diu hin. Ahile, aircraft a kitou tai na, len a kitou tai. Officer hin nadol a chu commander jong kihin tin, commando mi thum le li toh akihi jin na. Kei hi, ka len teng le business class a kitou jing na. Business class aban le mipi lang aisle kiti na. Mipi lang side lampi kom chet a chu kitou jing ahin. Chu ka sin u hi kikhel thei mong mong lou na. Len a ilut masanga, jani within 24 hours a ju adon kham te breath analysis test kibol. Mane pilot ho toh hi hello kitia. Cabin crew ho chu ila phatah a briefing kibol na, format um in. Itobang ham khat a mi ginmo na nei uva le, direct a nahung sei lou diu, newspaper khat ham a na en ji diu, seat number hijat hijat, ginmo um e tia na hin sei diu ti ho vel na. Ahilou le, in case of any hijack situation tobang boina khat hung um kha ta ahile, keiho lang nan mo vet lou diu na. Ajeh chu keiho lang hin veu le min, hei chi, Sky Marshal a um e ti chu min ahet chu ahivang koi ham kihe lou na. A pilot pa le cabin crew ho bou na het u. Aban kei amasanga tou kahin na, kei hilai ka tou le, zigzag a kitou chu, kei right side lang ka tou le, khat left a tou di, bana right a tou di, tia chu kitou hin. Ka nunga tou ka sepai ten kei cha lou dan in vet jing kei u na. In vet jing kei un, itiham khat a ka din kigon ahile. Pistol chu anoi langa kipui jeh chu officer pa, commander pa din ahile ipi um ham ti khat na. Jun tha ding kei jong le, a pocket koma chun akhut hen lut pai te ve tau jeh chu, boina um ahile kap pai ding na. Situation. Abana meithal, meichang jong hi jat chom jep na. Germany a pat a kila um in, above 10,000 feet hung hi teng le plastic tobang. Meichang hi mihem chu akap jou ding, aircraft vang chu akap vang jou lou ding na. Hicho chu kichoi in. Abanin taser gun kiti khat jong um in, taser gun chu ahile America a pat a kila hin meter 5 tobang mi na kap ahile achang hilou a direct a current shock che ding na. Current shock. 5 second tobang a electric current in shock ding ti ho jong akipu in na. Abana, hiche power langa kisei ding le, len a hung len teng le, pilot te umna cockpit chu na, koima cha lut thei lou ding. Alut go a um ahile chu hiche chu Terrorist Act tobang a kigel dingin keiho chu kipan thei na. Khatvei jong kana tohkha in Delhi a pat kalen Jammu, Jammu a pat a Srinagar, then back to Delhi ding hin. Jammu a chomkhat kakingah uva chu engineer khat, a pilot te engineer dan hin hung kaltou na, a uniform chu a lou ham kahaimil tan. Cockpit a galut kigo in na. Kavet chu, hiche cockpit a lut kigo. Keiho dinga chu breach of na trust tobang hitan. Kei katin, "Please come back," tile, "Who are you?" tile, "I don't know who am I, but come back." Hung kinungle katile. Boina hin semin na. Ale kei kadina khat pa toh chun argument tinam, "You are not allowed. Nang cockpit a lut theilou nahi," katia. Cabin crew senior nu umlou lai tai na, nung langa um lai tai. Kalunghang a, a-om a kakai kigot le, ajole mi hung panic khan de katin na. Lut da in ahithei poi. Nang on duty nahipon, pilot hijongle chun, engineer hijongle chun, asunga nalut theilou ding tia kahoupi le. Hung sang ham thimin le, thakhat in kanunga mi ni, na ka sepai ho mi ni hung ngalin. Khat pa chun, tia vet le. Hiche lai tah chu cabin crew senior nu hung a na. Ama chun, khat pa chu asei a na. Khuti ta chu hung kisol va, khuti lou ahile. Chuti lou le. Very, na chai di, keiho dinga chu kholou, keiho dinga chu. Action nala jeng diu. Action kala theiu. Keiho chu lena boina hung um ngei ngei le. Direct shoot chan gei power kinei. Iti NSG, Black Cat Commando te. Sky Marshal te. Chule nuina khat gasei le, na sei jap khat in na. Jai duty nabol lai a, kam khat a selfie ni kikap mai lou vai. Hiche hethem lou tam ni na hiche. Na sei chen ngai chu na. Hiche lang bang, hiche lang bang hi. Mo a thil mun jong ngai sei le, ti thu in ei lang hoi na chun. Ahilou lang chan a in hi le na. Film star ho tong kana kiha lai. Khatvei bang hi Bombay a pat Kathmandu kache khan a, hiche, koi a Gauri Khan ati uva koi ham. Gauri Khan. Ama chu kakom chan a thou in na. Mi hung uva, "Ma'am, one selfie, one selfie," ti a hung kila le le ven. Amel chu hoi thou na, nupi chu hitai va, koi ahi do, ta kavet ven tin. Ama koma koi nahi ham ti di le hilou na. Kakom a tou la hi na. Kei chu aisle. Hilang katou le ama khu khat lang side aisle a tou in na. Face to face tobang type kha na. Mi ahung jouse hin, "Ma'am, ma'am, ma'am," tia, lim ahung kila u autograph la loi to. Achaina cabin crew nu koma, "Excuse me, ama hi koi ham?" kati le. "Gauri Khan," chu la ti. "Koi ham Gauri Khan?" kati le. Last a, ama hiche vang chu nui puma in don, in a kakinungle a. ChatGPT um na, na Google a ka type. Shahrukh Khan jinu nahi, kei le chun, le ta lim kila pi di ha. Tia ve ta experience a chom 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 thou. Acha. Ngala ban tun, ni na ring ai ga sei hin. Nan tun ale tun post retirement thu question gang deuh in na ga dong leng, hung sot thim tan na. Ale ipi ti ahile, eiho selection na mu tan na, am dan chu. Ale, chikal a chu nangin retirement na hung hi ka, tele, Bank of India na toh ka hi. Nangin hoilanga selection na mu am, am dan chu na. Mipi hung ga kitil thei na nangin. Retirement na nang mun chom chom a toh na na mu ho. Within just span of 4, 5 months a jong na, na mu. Ka he sau sau in. Simlai chapa hung ga kitil na thei dinga na, na mu ho chu ipi pi ham. Ga sei chen nang tena Bank of Baroda nan join tan. Ale ipi ati le in langa posting lou va, Chhattisgarh lang Naxalite la langa posting na ga mu kha ham na. Sepai khat retire kona khu Director General Resettlement noiya na. Course bol ding khat aumin, eima option kibol in, ken MBA chu FMS, Faculty of Management Study, Delhi University a kabol in. Hicha chun, a fee hi, keiho dinga chu entrance umlou hin na. Keiho bou bou batch khat kahiuvin, Army, Navy, Air Force a pat na hi, mi 50 lang kahiuvin. A fee chu around 60% tobang Army na pen, adang keiho 40% kapeuvin na. Hiche sunga pat na hi, keiho ei jong apolanga hung kium di, kimu thim theilou ding hicha chu preparation hung kipan in interview che teng le ipi sei a pha, sei lou a pha, salary negotiation teng le ipi sei a pha, ti ho vel ahilou le business model chom chom hung kibol in. Hiche kan chai chun, ka retire nai pon ka che kit in, amasapen a selection kamu masapen pen chu ahile Rajasthan a, hoilai mun chet tam, Kota ham hoilai ham khat a International JP Jindal te na. Jindal te public school khat hin, around student chu 7000 lang hin. Hicha chu administrative director dingin selection kamu in. A salary vang chu around 35 lakhs per annum hile kilom in. Cha chu ei jong, in jong in pi den diu na. Gari, ilo, ne le cha, ipi pi bon a free di, in bhara free di. Ti chu in ahivanga, suti lang chu ka gel le. Suti chu um be lou na. Suti chu lhom val val in tin. Finally ta interview stage ni ham stage thum ham khat ka touvin. Select in bol tauvin, notice period na, lha khat in nga diu. Chu lha sunga chu kei kahung retire ding tan. Chu ka join pon, abana, hiche kal a chun interview keiho army officer group a hin Indian Premier League na IPL cricket tournament a ding notice a hung um in, hiche chu ka apply nei le, kahung in select uvin ka jaovin lha thum. Hiche jouvin kahung kinungle in private security firm khat a jong kahin tong in. Hiche nan dong ngal ngal le private security firm a AGM na, Assistant General Manager Operation ti post a khu kana lut ahin na. Hiche ka company u chu hile, security guard, India pumpi a security guard 45,000 tobang kanei uvin na. Hiche a chun chomkhat kahung viral kha in ken kana sei kha nai pon tua nan do le kahin gel do in. Chhattisgarh a Bhatapara, Korba, Raigarh ti la khu ka gave kha in. Hiche a jong chun security guard 300 400 lang kanei uvin na. Kei operation lang kahi jeh in guard ho jouse ka vet tup ding, ka vet kol ding hin. Ka gave in hile vacancy tamtah um in na. Agam vang chu asa in, salary vang chu tam be lou, 19,000 ti ho in. Ahile, hiche visit ka gabol in, 4, 5 days tobang visit ka gabol in, Delhi ka office va kahung kinungle in, ka lungthim a kahin gel in, hiche lai mun a security guard 100 val lang hi vacancy ong in na. In langa kon in mi ta, eimi te a thanom nom kikou hen lang, cha chun kijao sah le ti ka lunggel kahin nei in. WhatsApp group chom chom a kahin flash in ahile, pa tamtah in ahin reply uvin. Ahivang eimi te hi i phat lou nau kana mu khat chu ahile. Interview chu tou ngai teitei hin na, keiman interview ka bol ngai teitei jeh chu, itobang mi ham kihe lou, mi khat het ngai na. Select ka bol a hung a, ajam ham, ipi ham ahile chu, ei dinga jong boi nopmo thei na, in na tona mun a. Te chu ka bol le, sir iti le nin kou ding ham, iti ipi pi toh kahung kon ding ham, ti ho vel na. Tamtah um in, anem pen in plant khat a vang hi power thermal plant hin electric Adani tia. Hiche a chun class 10 noi lang hi thei lou ding na. Hiche a duty u sensitive ahi jeh chu. Hiche a ding jong iti ka bol in mi 50, 60 lang hi, ka screen, iti sei dam, initial screening ka bol in amaho, abana itia, interview bol a, ahi thei jep jep ho kou pai ding kati le. Kisumo val val u na. Eimi te kino phut phut ti khat um. Kino phut phut ti khat um in lunghang loi toh fake nahi. Adu da lou nahi ti chana, nei ti vale. Hai do vo ta, a group ka delete a, abon a ka pai la. Hitobang thil so chet tu chung lai hung lhun jou in jong na. Hilai mun kan jot masang in jong kana tu in. Lhanggim nei lang a boi ta jeh a Leimakhong a pat a Lamka lang jon ding student ho na. A che thei lou ho hi, request hung kibol in hicho khat hi ana lhung tauvin ahile, ana lhung ho chun adang ho hi ana hetsah nom lou. Adang ho hin kei koma request ahin bol uvin in langa hon. Amaho a ding jong, khatvei toh ngaito pi ding ta ka gel in. Ahile, hiche ka gel ho hi in langa hon in call uva, ana veng e ken jong keima tah che lou ding kei jeh a ken jong mi request kahin bol thu ding hin kati na. Ahile, hiche ka bol chu sepai ten a call hitale kilom in, pung 10 vel le kahung pui diu ti khat a kisei chu pung 11, pung 12 a gapui nailou le ka chunga lunghang u na. Ti kho, tabang a, mi amasa kana puidoh sa te bon pung 9 vel a call u. Pung 12 vel a call kit u, jingkah lang pung 2 a gapuidoh pan u na. Min hitia chu gingcha puma na nga uva Lamka lhung u hin na. Tua te chu pung 2 tobang nga u le, kei koma i ngo pai u na. Mi du mi da lou, du ti ve, hitia na gel diu va le. Tu chana che nailou chu chu. Na nga pai lou va le. Kei chun mi chu by order a ka pi ding lou va na. Request kibol thu e na, chi het mi te hitobang kitam in na. Hiti jeh a mi hi i kithopi nom ho jong tho hat lou na. Kingo pai pai, kingo pai pai. Ahi ti vale na so so kiso vo. Mit tam o, mit tam nu. Na so so kiso tan. Ti ho khu ka bol doh jeng ite. Ala tun YouTube lang khat na ga dong kit leng na. Ka enjoy ka sei bangin pung ni val pi na kihou hon na. Ken jong ja chu lesson la no tamtah ka nei in. Ama studio chu ve na le ho a to te dinga vang chu na Sem Haokip kan pha got kit hin na. Ama studio bol dan ama ho chu i vet se se le lunglhai um mama jeng in na. Ama jong na ka che ang chu na kihou na hon in jong jan 12 lang gei pi na pung 1 lha di ko lu na kihou hon in. I vet na le nangni kihou na chu ngainom um lheh jeng in na. Tabang condition a na kihou hon dan jong very soothing environment na kihou hon in. Ale ama to na kihou jou va chu ama hi nangin ga interview va tabang condition a kitha ho kit ding. Ahilou nangni a tabang sharing na. Eini tabang ahin. Masa nang nei bol in, kila ken jong idea kan nei diu na ku chung chona nang chungchang thu ka doh nom na um jeh a chu eini bol kit hon tabang ahi la. Ama to bol ding, ale na ti kha kit ham, ti kha hon lou ham. Ama chu, Sem a chu hile, chi lekhabu a ka release niu jong hin na. Pung 8, pung 7 pung 8 vel a kihou dinga ka kigel u chu. Kei ka ha boi behseh ka book release ni ahi to. In langa phat chomcha um ka hi to. Phat kilem thei momo lou in pung 11 ham khat in ka ga lhung pat uvin na. Pung 10 ham 11 ham khat. Ngailutna jal le mipi ten, mipi ama mama jong ahin sei hin na, viewers ho le subscriber ho na hin na request val uvin na, tia to na tabang a warning ipi leu hitai, tia chu. Tia mipi te thusei houlim a ngainom vale, tia chu ngailut a ka ga che hin, ka ga kihoulim uvin, tua na sei banga. Pung 2 kihoulim na hung kilha thei chu, hichi sanga tam jo chu ahi na. Pung ya nam khat na. Jan kim, jan khang chan ka kihoulim uvin, ahile hichi mipi ten jong tamtah in a view tho uvin na. Ken Sam ka houpi nomna chu hile tu masang jep a hi ama a YouTube hi hung kihack kha ti khat um in na. A YouTube channel hung kihack kha in, aban bol thei talou dinmun in ahung um in na. Ahile ken jong hiche ho kihoulimpi ding, aban le ama initiative na, school a principal ahi to, aban adia ama YouTube channel chungchang. Adang chu ken aman kei hin houpi jeh a ken ama houpi ding kati na jong hilouvin. Ama aboina ho na, ipi tobang, iti dan a, a YouTube kihack kha ham ti ho vel houpi ding tia. Khatvei ka call le, ka call a line kihou te itin, chomkhat ti, hiche ki discuss te kati le, anom tobang in asei in. Abana chu ka call anom talou na. Message tho jong le la talou na. Chu, hitobang um in, kho he. Maybe lunggel chom a jong nei hinte katin. Hiti jeh a, kihou lou phot, kihou talou ti di hi me, jeh chu, in houpi nom lou jong hi mai thei na. Kei chu, min ngailu tah in kou va le, jan kim jan khang jong le ka che hin na. Ama chu reply, message jong hin reply talou, call jong le la talou ahi ta jeh chu, a engse ham a ipi ham chu ama lunggel dan tin ken jong ka lunggel chu ka kinei na. Hiti sasa chu. Kho ka sa poi, a kho nai sai poi. Tia ka gel jeng e ta. Hiti jeh a kihou talou na aban. Mi la hi, ipi ti ham. Khat le khat ki support to tin ama sei, jouse, ama sei lou, ken ka sei kha um, kei sei lou, midang in asei kha um. Khat le khat ki support to che ding in na, hung kigop khom teng ule. Thu le la tamtah hung kithe jal ding. Kei YouTube ve jousen ama vet lou mai thei, ama ve jousen kei a vet lou mai thei tia chu na. A gap lai lai khu fill ding jo hin na. Ei a, kei subscriber lhom jon te ti ham, kei view lhom jon te ti ham, ti khat a lunggel engse na kha nei vang hi thil pha in ka mu poi kei vang. Chu ni sei a le ken jo a kei jong kan pha jap chu la ka nao Pastor Minlun toh kei jong ka kihou hon in. Ama na sei chu iti sei dam social media platform a hi eimi ho content ho i vet na hile. Content hi lhing jou nai sai lou ahi ti na. Ama lunggel an sei chun jo teng le ki ama channel promote ka bol ahin, a link jong hin koi ing ka ting viewer hon na vet diu vin. Ama jong asei na chu ipi ham ti le. Lhagao lam hin lang tahsa lam jong i content hi i vet na hile. A mipi a ve ding hi atam atam jeng na. Ahi chu bol ding jo a kilhom ahi ti khat aman alunggel asei. Ajeh chu tahsa lam a khantouna thei jo, sei jong um ding. Tekah in aman aga sei chu doctor khat ho bang in jong phaten hin bol hen lang. Na umna chu mihem ho general preventive measures la ding dan ahilou le dieting tata nutritious diet ho tabang hong cover kibol hen lang. Ajeh chu ta i bol doh pa hi nikhat le nikhat le hoilai ham khat ham khat na vet thei ti ahi na. Hichu content hi kitam sem jo hen lang le, abol thei jo mi ki motivate hen lang hile. Ti khat aman kei koma idea an sel in. Ama chu le mi theologian hi jeh a chu, eiho tabang a tahsa lam thu asei lou ding, lhagao lam na. Ta lhagao lam a khantouna nei nom ahilou ahile tabang a continuous a bol ding tin aman jong. Daily ahilou na weekly beh a na um dan chu upload bol jing ding, Bible jong khu Genesis a pat na continuation Bible study man kichepi hen lang khat beh in. Revelation chan ti chun kiche thei hen lang le um dan chu phat in nei dungjui a min jong sim thei thei ding, ngai thei thei ding ti tabang na. Asei in. So tabang nang ga gel dan a eiho content a ibol u hi, eimi society a ichepi hen nangin a vat ama sei tabang a chu nang dihna sam mi tampin kibol be nalai hen lang le bon. Na ti am ahilou ahile, lhingset tai e um dan chu le na, ti a na gel am. YouTube hi ei le ei kivet masat ding na thil, channel khat ihon ding ahile. Thil khat bou na het ding na ahilou le, atekah dingin ipi toh kitekah le phadem. Alam khat ti tau te na. Alam khat in lamna khat bou bou abol thei jeh a YouTube channel khat ahin hon jeng ahile. Adang ipi toh belap ding ham na. Ahilou le thil khat hetna nei khat in, thusei thiam ham, lasa thiam ham khat in, lasa lang bou bou, thil la khat bou bou hetna, YouTube a hin hon jeng le, aban ipi toh belap ding ham na. Example in, Britain Got Talent, America Got Talent ti ho na. Ahilou in la jong talent show chom chom in anei uvin. Hiche tobang, mi khat in thil khat ahung show ta chu, hiche selection amu ahile next a show ding ipi ham, anei ngai na. Abana second stage a hung lolhin a le, a third stage a ipi show ding ham ti chu abul a pat nei ngai chu. Khat bou bou, thil khat bou bou he a aga che ahile. The beginning and the end hi pai ta na. Hiche jong het ngai, hiche jong gel ngai in, thil khat ibol ding ahile, backup ipi ham. Tun, example, kei a, midang a ila sang in, kei a ma hung kila leng. Ken, abang kom le keima le keima ka life story ho, ka experience ho, ka sei ji na. Bang kom le, Pathen thu langa ho, abang kom le politics langa ho, nam langa ho, sepai langa ho, success langa ho na. Ti ahilou le abang le comedy ho, ahilou le abang le Michael Thuphon ti ho ve na. Te thil khu i et le le a le hita, hung kihap le le, hung kihap le le na. Hita, abol thei hon bol di, tamtah tah bol di. Ahivang thil khat bou bou, thusei ding khat bou bou nia channel khat ga hon a. Aban ipi toh belap ding ham. Hiche khu a thusei jong a value hung lhom jep di. Ajeh chu, a channel kihe nailou, aban a belap ding um nailou, ti khun na. Ahi ti jeh a, William Wordsworth in Lucy kitinu na, melhoi tah Lucy kitinu hi, melhoi mama in hinla, thinglhang kotong a um jeh a na, amelhoina chu tui khanglen noiya, song mantam um lou banga chul mei ding toh atekah tobang a na. Tuhin channel minthang tah, channel miten avet, miten het khat um tai. Hichea chun thil seinom khat, seithei khat, nei khat hung le, athusei chu mi tamtah in het di chu. Ale hiti lou a, keiman jong khat kakibol di ahi, hiche khu kasei di ahi tia. Nasei ahile, nathusei, mi na, a reach um lou chu. Ti khu na. Amaho discourage na kasei hilouvin. Ibol ding ahile, research bol dingin, thil, jingkah le same, nilhah le malcha me na. An kam po tia hal le le thei di. Um a hi bol ding. Ti hi kagel dan e, mi gel dan toh kitoh dan. Sei dan ti perspective dan content nei hoi. Na um dan Bible study bol ding ho chun le, ahethem mong mong hon abul a pat a achaina hi continuous a chepi thei ding ho chun bol hen. Ti pa chu ahin na. Ta kaga sei banga chu, ahi ti sei da kasopi kanao hi a katina ahipon na. Bible MTh in chai na, BTh abon chu kei amahon jong lhagao lama dinga ta, eiva thei vai le, tahsa lam ve nom an ho aven tin, lhagao lama dinga khantouna Bible study bol nom amaho ave leu na. Ja kasei banga chu ama jong hin kitahdoh in tin lhagao lam, um dan chu, tivang chu hile henge, only religious and Bible study hi ding ahin na. Ti chu neocha ama promote tabanga, eini ni chepi hon, inam sung uva kithangset to umlou ding, ibol thei chan u bol a, na. Ijemtia lunggel a kibah lou va jong le constructive discussion and positive criticism nei ding na. Direct a criticize bol ding hilou chu, positively nang thil bol chu lang jo le ti thei pa inei diu ti chu na. Ibon chu kei an jo na na sei tan e, fellow YouTuber ho ahilou le social media platform chom chom a ho jousen na chi bol diu ti pa hin na. Le tun phat jong hung sot tan, achaina dingin viewer ho koma na. Kei channel hi jeh chun ipi nangin last ana ga sei nom tuni chu, sei da imchep umlou a na. Thengset sana keu ri ti jeh chu, isei ho jong chu um chu le na, khat touvin, akile langa na la jong um thei. Eini perspective a inen adih e ta agel chu khat. perspective a dih kit lou mai thei hin na. Hichun eiho, a ve ho jong, viewer ho jong, mi tampi nei nei hin na. Kei channel through a, amaho koma ipi convey na ga bol nom tuni hung kihou lhim kah sung na chu na. Summarize na ga bol nom ga sei. Summarize ti ding ham na tuni eini masang a pat a bank kahin join jou a pat a jong ina kihou jing kit na. Thil chom chom a jong ina kihou jing in, ina tona lang jong ina kihou jing in le gel pha lou te in lai mun a Bank of Baroda na, Baroda Apex Academy a hung kimuto in room khat a hung um khom nalai in na. Honeymoon mang to bang in. Ti na um khom nalai ni le. Thil chom chom hung kihou in, chapa ni nang jong YouTube channel pat ding lunggel na hin nei na. Che thil phat a hin, ajeh chu, eiho loi, ti ding ham na military lang side ho hin experience akinei in na. Akinei a bana, thil dang jat chom chom le sei ding, mipi te tilkhou thei ding ti ho aum in na. I nam sung a sei pol pol jong um in, sepai pension khat na hung pension u le YouTube bol lei lei, ahilou le, a kol le vai ho hi jong le na. Ti le ita sei sai na ho jong bol jeng ta mo kon na kham ham na. Chu chu fundamental rights to banga na. Freedom of speech and expression to banga um jing in a bol thei thei in bol ding. Khat le, i support nom le support ding, i support nom le support lou ding, i seise nom le seise ding, kho ka support. Adeh nanga jong hi, no, experience tamtah nei na hin na. Kei toh i kihouna jong nang na sei tan. Kei chu kei le direct a officer ka ji doh hi jeh chu ka sei ding a lhom jep in na. Nang hi nei le jawan level na. Airman level jong na, chan ham khat na serve in. Chapa na hung kal to in officer na hung hin. Chapa na hi mipi te, ajeh chu i nam sunga jong a jawan level ding mi tamtah um in na. Chapa na ahung kal to theina diu hiche lai pa a gap pa khu. Nangin phatah a na cover thei na. Yes. Nangma personal struggle. Kei hin tua sepai te hin khoman dan ti jong leng. A sepai te, a sepai chet a kana pan lou jeh a, sepai ti chu a rifleman na. A airman level a kana pan lou jeh a ka het lou chu. Nangin, na hin palkai dil del na. Bona, na step by step ma. Jawan jong na ni hi a, jawan te hin, tun jawan in, kei officer pan, jawan te hiti hiti ka gel sanga, nang a jawan tah na hi pa chun, tam, a bona ni het chu. Bona, hi chu, a hi nanga a gap chu na, a void chu na fill hin na. Very privileged to mind ka gel in. Hiche pa airman a na experience dan le, min ipi ti preparation ahin bol uva officer hung kai thei diu ham ti pa chu nanga pat a min ahin het teng le kiche sel di. Ken chu, ka noi a ho ka sepai ten hitin tin a bol in na. Ka company a ka sepai pan, ka jawan pan hitin a bol in ahung lol hi. Ka ti chu kei a dinga chu very shortcut. Nanga chu detail tah na struggle dan ipi pi dan tah na sei thei di na hichu hi thil phatah in ka gel in a ban in nang hi tulai te in na area a len in na. Thingnoi te tobang a na tax don na hilou va. Bank a na area a len in Arunachal lang na pha jin, in lang na pha jin, Assam lang na. Na va le le na ho, Nagaland lang ho, Mim Kut, Hornbill Festival ti ho na ka pha le le. Hiche la chun na che che na, na phone a record na hin bol a na. Mipi ten a vet nom diu. A mun tah ga che thei lou hon jong na. Hoilai lai ham mun thupi la la mite vet nom nom di ho chu. Nanga kona ahin mu thei diu thil phatah na. Tia chu ka gel hin, kei vang chu, kei a eng se hi lang, imacha kei kan sei pe lou din. Nang kipa ve na, salam ga bol kit te le, chita bang ai, mi jousen. Ka ti chu, thei ngai na. Khat le khat kideisah di kichoi sang di na. Jo le, ka um khom vang uvin ama YouTube bol dan kimo hi le kei sang in ti khan ti ho lunggel kinei le khat ho chu hiti di, khat la hiti di, ta ka nang ni na. Hicha ka sei nom chu, a chen dia ka sei nom chu. Lamka class 11, 12 kana sim lai in article khat. Pu Doctor H.S. Mate in ana ji article khat kana sim kha in na. Article, a heading chet chu ka het tapon hinla, a content chu hile, na hetna jouse pedoh in, ti khat na. Ajeh chu tun ken, lekha tamtah kana sim in, sepai panna le thil chom chom experience tamtah kana nei ho chu mipi te lah a ka seidoh a, mipi te lah a ka share doh lou ahile, ka thi teng le akichai ta chu na. Lekha hichan kana simna, ka hetna ho na, mi ban kihei hi jong le, ka hetna jouse hi, ka thipi sanga mi koma ka seipeh a, miten aphatchompi a phai lou ham na. Na hetna leiset mite peson in ti ham khat hin, Pu Doctor H.S. Mate le a in committee na, na vel kha va le het diu na. article a Cholha magazine ham khat a kana sim kha hin. Hiche magazine chun, hiche article chun kalungthim a tong kha mama in na. Hiche jealousy nei a nei thei lou di. Min ei a pat un, nangin jong hiche YouTube na bol chan a na. Na haimil thei lou ding thil khat um thei na. Midang khat koma thil khat i kaseipi a, i kaseipi a, kaseipi mana thil khat kamu tia i kinem a le chun there is wrong intention in kagel in na. Mi koma thil phachom seipi ding, they may or they may not remember, chu thil chom ahi tan na. Chu kei chepi dan e, mi a dinga phachom bol ding, chu a, nangin jong na inkote khat na sei to banga. Hoilai ham khat a pat a, return khat chu hung teitei ding hi na. Nang koma hung hi jong le, na insung a hung hi. Thil pha jo ka pan sei pa na na. Kipa um e le na Mon, kipa um in, ken jong achaina in viewer ho koma kasei nom chu hile. Tuni lha keini kahung kihoulim hon hi. Jing le thai le kikhen ding jong kahi hon tan. Mun chom chom a hung um kit ding kahi hon jeh a chu. Ama koma request kabol in, lungtheng sel in frank to frank a kihou hitin. Ken mipi in jong hita hi kihou ding. I thusei ho jong, i thusei da. Mi ga kheuna ahilou vale thil ho ti umlou ding ti tama kakigel hon a, positively eiho society a i khantou na thei diu. Eiho social media through a hi positive impact na thil phachom kikhelna a um na thei ding, khanglai ho ding ahin, simlai ho ding ahin, tele nu le pa nam sung uva, khantouna a kibelap theina ding ta, kakihou hon a, kan bol hon ahin, ahivangin la mihem hi koima perfect a kium pon na. Kihouna hon sunga chu kasei khel hon ahilou le mi khat toh na ngaida thei. Kasei kha hon um a jong le, keini perspective a dih kakisa hon a kasei hon ahin. Direct personal attack a kisei louvin, hiche jo chu hiti lang hile ti, na positive, constructive tah in kihou utin. Kei YouTube a hin, abul in jong kasei jin, personal attack le negative chu phal ahipon. Ahivangin la positive comment, positive criticism, ahilou ahile suggestion chu na welcome ahi jingin, ahivangin la personal attack, pao phalou, kam phalou ti vang chu not welcome na, not at all. Chuchu hintin, ami jousen jong phatchom pen anei diu kakinem in, kipa um e na Mon na, kipa um behseh jing. Thank you, viewer ho jouse, nabonchauvin, nikho pha. Bye bye. Bye bye.